sy fan hyn? Waw! Lot o liwiau! Mmm, a mae 'na rogli mor neis 'ma. Oh! Mae'r peli bach pert 'ma 'di neud o soda pobi a phowdwr arbennig o'r enw asid sitrig. Pan 'yn ni'n taflu'r ddau i ddŵr y bath, maen nhw'n creu swigod. Swigod carbon deuocsid. Hmm, ond beth yw carbon deuocsid? Wel, math o nwy yw e. Carbon deuocsid sy'n dod mas pan 'yn ni'n anadlu allan. I'ch tro chi nawr, ni'n anadlu ocsigen i fewn, ac yna, carbon deuocsid allan. I fewn â'r bêl i'r dŵr. A ffizz! O! Waw! Unwaith mae'n cyffwrdd y dŵr, mae 'na lwyth o swigod. Fel diod pop! Mae'n hwyl chwarae 'da rhein, ond mae'n well wneud 'ny 'da oedolyn. Mae cymaint o liwie a siape bach ciwt. O, pysgodyn! Mmm, arogl pinafal, fi'n meddwl. O, a buwch bach. Oren. A, mmm, cnau coco. I fi mynd i wneud buwch bach fy hunan. Yn gyntaf, fi am roi'r asid sitrig i mewn i'r powlenni. A wedyn, i ni'n ychwanegu'r soda pobi a'r powdwr lliw. Melyn. Pinc. Porffor. Glas. A gwyn, wrth gwrs, fel cot y fuwch. Mŵ! Ac yna, cymysgu! A nawr, fi'n rhoi popeth mewn i fan 'yn i greu siâp y fuwch. Bant â ni! Bach o binc. Melyn ar gyfer y trad. Un o fy hoff liwiau. A llyged glas. Bach o borffor. Mwy o binc achos fi'n caru pinc. Gwyn i lenwi corff y fuwch. A cofiwch wasgu lawr yn galed. Fi'n pwyso lawr i gael e gyd i aros mewn. A dyna ni!